hangag pa iso iti susuro dagiti universalist. Dagiti tao nga kunada nga God is loving, awan iti dusa ti impyerno. Naadal tayo hangag pa iso nga matmaturog iti kararwa. Naadal tayo pa'y, tinapalabas ti kalman, nga hangag pa iso nga awan iti no, soul annihilation, eradication, iti Biblia. And how, kasat mo nga iti panawan tayo, adu dagiti may susuro kada tayo, nagpaspasyar iti kararwa. Dagitoy di ko na tayo nga humihingi ng hustisya. Dagitoy di agpakpakita in a form iti white lady, black lady, kamo no dapay pink lady. Agpaiso ka di dagitoy. Agparik na dapay kano iti tagtaginap, pati partiyan dapay kano tili mga baboy kan may nga baka. Malamlami isan dapay kano ta nalipatan da isuda isung ang ito da iti sakit dagiti anak da kan apuda nga nang lipat kanya da. Agpaiso ka di daytoy iti Biblia. Itatangag sapal iti tadalan tayo. Gapusta, pasat na ito'y iti panakaamu, iti eternidad iti tao. Nga masapul nga may lawlawag, tapno nabakbakan iti panagserbi tayo, kung panakaamu tayo iti Diyos. Iti libro iti Ecclesiastes, inlawlawag dito ni Solomon. Kunana, iti Ecclesiastes chapter 9 verse 5, for the living know that they will die, amudag iti si bibiyag nga matay da. Ngamdag iti, namin tayo, matay tayo. And that is the reality. Ure pino niya ti kastada nga agarami diti secret nga agas, secret doth tapno maispal iti biyag, matay ti tao. Awan ti bumato diti daga, bumayag man, matay lata. Agtawon man ti 200, matay lata. That is the normal iti life. Kas palagip kada tayo iti basol iti tao. Tata, ngamdag iti natay. Handa na mo ti mangyari diti lubong. Awanan ti panakamudan, wanya ti estado diti banag diti daga. Dagiti natay nga imuno na, andan nga mo, andan na mo ti sitwasyon diti lubong nga pinanawan da. Kunapay iti sao iti Diyos, they have no further reward. Awanan iti, anya pa lang iti apanda, dagiti, gunguna nga maalada, awanan. Naglalaban dagiti aso. Ure dagiti memories da mapukaw di jay. Dagiti tirinabaw da. Awanan. Ibati dan ti sumublat nga mangapit dagiti banugdan ket dagiti anak ken apo, dagiti nabati, dagiti asawa da. Dagiti pamilyada ken dagiti naitalkanda dagiti sanikwa. Awanan nagpatinggan ti biag da diti daga handan nga makaiurnong makaitrabaho pay. Ure dagiti memories da, dagi ako natin artista kan celebrity. Malipatan to ti tao dagita. Dumtang ti chimpu, adan to di generation nga malipatan da. Tatapay siguro for a while, malagip da. Numaram da, malipatan dan to isuda. Malagip ko tuloy ni Joseph, Egypt nga nalipatan dagiti si marsaruno nga generation, Egyptians. So, nakit-kitaan tayo tinangyari kini Moses, halos nalipatan di pinariparigat na dagiti Israelites di Egypt, agsangit ng tisangwanan iti Diyos, and dinangag ni Apo iti sangit da, and insagana na iti mang ispalkan, mang salbar kanyada. So, nagitati ko na tayong mangyari, ure kanyak, malagipnak pa inumatayak, naganuta mamuk tayo, matayak tayo manungatawan, malagipnak pa inamadam na malipatan nak to. Na malaksid lang, no, adadagi na mga espesyal nga instances nga mabangon to dagi trabaho nga inbati. Isong adagiti records tayo. Amok malipatan akto no matayak nang dagiti records tayo to tagpukaw nga magpalagip kada kayo. Amin dagiti kunana pa'y iti verse 6, what they love as well as they hated, dagiti ayat da, dagiti gura da, dagiti apple da, dumtong to ti pagpatingga diti daga. Awanan to ti lugar da diti lubong kapusta sinminan to ti kararwada. Kasat mo nga dagiti humihingi ng ustisya dati tingo ko na ni Solomon. Awan danton ti jay handanton nga makaisubli sino nga nga ro dagiti agparparik na agpakpakita pa iti tagtaginat ibagbaga da pa iti sakit tinakam dagita ti demonyo. Whether we like it or not, the Bible teach nga hang agpaspasyar ti kararwa nga agbibirok ti ustisya. Example lang nan,
dagiti eton yun. Kuna mga eton iti apum. Dumteng ti chimpo, subli ang mga pasakitan isuda. Pagparti yung isura iti mga baboy. Pagparti yung isura at may isang baka, awan lang nga rudon tin batim di si bibiyag ka kanyada ya. Tatangan na tayo kaapan mo pala parigatan. Ti apum, minga na ti apum, minga na ti apum. That's already impossible. So nga kunada, DJ ti Diablo in disguise nga kupyan at itsura iti tao nga gundawayan na nga dumteng iti chimpo dati kalamidad iti pamilya magundawayan nga ni nalipatan nyo gamin ni amayo iso nga subsubliin da kayo agparti kayo ikanyo ti balon na baduan nyo manan iso na nanginapay iti badu nga dagay baduan dati tulang kaskada niya awan mo ti espiritu iti kunatayo nga kwa dagiti badu kan sanik kwa parubuaton da kanda iti usaran na tap na mati dalyasat na kano di bangin nga biyag no si kadi natayan nga item ti apom kan anak mo nga awan in batim ay unay kan nga panumpala parigatan awan lang odon tin batim kanyada no kitan tayo dalpasan these are only demons in disguise nga ti panggapda katalilawon iti tattao diti daga nga ignorante iti Biblia nga awan interes na nga agadal ti so ti Dios disturbunda isuda tikawan isuda nga iparupada nga there's no such thing as hell so no kitan tayo detay ti sao ti Dios ito ti kahit na ipakaamo and ito ti kahit kung amamuan tayo and ito ti ko na ti sao ti Dios karagiti kararwa nga agpasya-pasya dita those are demons in disguise so watch out hangkay nga agpaibalod tamaibus amin nga kwartayo maibus aming ornong yo lupat pat sinyo tagita so good morning and God bless you.